mulle aitab. See Anne on nii ajupestud, et me oleme tema viimane võimalus. Anton tahab esimest korda Annega korralikult seksida. See on tal mingi altomise pinnud. Vahetame toad ära. Ma arvan, et siin Karmen anduks mulle palju varem. Ma võin sulle seletada kõike. Seleta oma litsidele. Said ikka aega tulla. Jah, ma olen sinu päralt. Emad ongi selleks, et ennast ohvriks tuua, issand. Unistuste agentuur. Teisipäeva õhtul kell 9:30 TV3.